Inilah obat herbal yang biasa tersedia di apotek, namanya OB Herbal. Apa saja khasiat dan kegunaannya? Simak videonya. Teman-teman, kali ini saya akan mereview salah satu obat herbal yang biasa tersedia di apotek. Untuk itu, bagi Anda yang baru bergabung, langsung saja klik subscribe agar selalu mendapatkan postingan terbaru dari channel OK Pharma yang pastinya bermanfaat untuk kalian tonton. Jadi teman-teman, obat herbal yang satu ini sangat mudah Anda dapatkan, namanya OB Herbal. Nah, di kotak atau di dusnya sudah terdapat keterangan secara detail. Namun kali ini saya akan membacakan isi dalamnya atau brosurnya. Dengan deskripsi, OB Herbal diformulasikan dari ekstrak tanaman obat yang berkhasiat meredakan batuk. Kandungan bahan-bahan alami dalam OB Herbal telah diteliti di laboratorium PT Deltomed Laboratorius. Mengandung bahan-bahan yang berkhasiat dan tepat untuk membantu meredakan batuk serta diproduksi dengan sistem teknologi ekstraksi modern. Jadi ini diproduksinya dengan sistem secara modern. Jadi cukup jelas ya bahwa khasiat serta kegunaan dari OB Herbal itu dengan indikasi membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Jadi ini untuk masalah batuk dan juga tenggorokannya teman-teman. Kemudian bagaimana isi sirupnya? Ini berwarna kehitaman seperti kecap dan juga terdapat campuran madu, jadi tidak begitu pahit atau sedikit manis teman-teman. Nah, kemudian untuk aturan minum atau dosisnya, dewasa 3 kali 1 sendok takar atau 15 ml. Jadi sekali minum itu 1 sendok, sehari 3 kali, tentunya sehabis makan ya. Kemudian untuk anak-anak di atas 2 tahun 3 kali setengah sendok takar. Nah, tinggal Anda mengurangi dosisnya saja teman-teman. Ini salah satu obat herbal yang cukup bagus untuk masalah batuk dan juga tenggorokan ya. Kemudian Anda juga bisa mencampurkannya ke dalam 1 cangkir air hangat. Kemudian setelah diaduk, minum segera sampai habis ya. Jadi Anda bisa melarutkannya ke dalam air hangat dicampur untuk 1 gelas. Nah, demikian review kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman Anda. Terima kasih.